chairde, agus fáilte chuig Comhrá leis an gConradh, liomsa Cuan Ó Seireadáin, Coimeádaí Chonradh na Gaeilge. I mo theannta inniu tá an Dr Caitríona Ó Tórna, atá ag obair mar saoraistritheoir. In 2005, d'fhoilsigh sí an leabhar seo, Cruthú na Gaeltachta, le Cois Life Teoranta. Tuigtear dom go bhfuil na cearta anois le Cló Iar-Chonnachta agus go bhfuil an leabhar ar fáil ón bhfoilsitheoir sin agus tá sé ar fáil freisin sa siopa leabhar. Agus inniu beimid ag caint faoi Cruthú na Gaeltachta. Conas atá tú, a Chaitríona? Tá mé go han-mhaith, a Chuain, go raibh míle maith agat as an gcuireadh. Fáilte romhat. So, cad atá i gceist le cruthú na Gaeltachta? Mar nuair a labhrann muid faoin nGaeltacht sa lá atá inniu ann, Raidió na Gaeltachta, Údarás na Gaeltachta, is fíor-rud í an Ghaeltacht. Ach cad atá i gceist le cruthú na Gaeltachta? Bhuel, sin an cheist a spreag mé chun tabhairt faoin taighde ba bhun leis an leabhar seo. Bhí go leor spéis agam i gcúrsaí forbartha pobail agus pobal teanga agus mionteangacha agus mar sin, agus thosaigh mé ag cuimhneamh ar an rud seo ba Ghaeltacht ann, conas in Éirinn go raibh ceantar againne inar ina raibh pobal ag labhairt teanga agus ag maireachtáil ar chaoi faoi leith, nó b'in an tuiscint a bhí againn. Conas go bhfuil eagraíochtaí againn atá bunaithe ar an nGaeltacht seo agus cad iad, céard atá i gceist go baileach le Gaeltacht? Tá tuiscintí againn sa lá atá inniu ann, ach cad as ar shíolraigh siad sin? So, thóg sé sin siar mé go dtí ré na hAthbheochana mar sin, mar is ag an am áirithe sin is dócha gur tháinig na tuiscintí faoi bhláth nó gur tháinig siad le chéile agus nuair a d'fhiosraigh mé an scéal ansin, dar ndóigh téann tú isteach sa scéal i bhfad níos mine ansin, gur rud nár ainmníodh an Ghaeltacht aisti féin, gur cineál mar íomhá scátháin a ainmníodh an Ghaeltacht i gcodarsnacht leis an nGalltacht. Agus ansin nuair a thosaigh mé ag tochailt níos mine, ar ndóigh bhí orm breathnú ar an iriseoireacht, ar an mbolscaireacht, ar an litríocht chruthaitheach a bhain leis an bhfocal agus leis an ré na hAthbheochana chun teacht ar an rud a bhí an toradh a bhí air i ndeireadh ré na hAthbheochana ná an Ghaeltacht mar cheantar. So má théann muid níos faide siar ná sin fiú, abraimis má théann muid chomh fada siar le ré an ré tionsclaíoch. Bhí go leor leor seo ar fud na hEorpa anois. Tá tionchar ag ré an Rómánsachais agus roimhe sin ré na tionsclaíochta ar na rudaí ar fad ba chúis leis an seo ar an nGaeltacht. So le ré an ré tionsclaíoch bhí na sluaite, na mílte, na milliúin daoine ag bogadh ó shaol na tuaithe go saol na mbailte agus saol na gcathracha ar thóir oibre, ar ndóigh. agus bhí athruithe millteanacha gasta ag teacht ar shaol daoine in imeacht cúpla glúin. Bhí athrú ar an saol oibre, ar an saol oideachais, ar is saol na cathrach a bhí á chaitheamh ag daoine seachas saol na tuaithe agus bhí go leor cumha ar ndóigh ag baint leis an athrú ollmhór seo sa tsochaí. Agus ansin bhí sort frithghluaiseacht a tháinig aníos mar gheall air sin, bhí daoine cineál sa tóir ar an am a bhí thart, ar an oidhreacht chomónta a thuig siad a bhí acu, ar an am a bhí caite ar agus ar an am ar an saol a bhí fós á chaitheamh ag an dream a bhí fós ag cur fúthu faoin tuath. So Bhí tionchar aige sin ar fud na hEorpa ar chúrsaí litríochta, ar chúrsaí ealaíona agus mar sin. Bhí níos mó béime, abair, ar, seachas, abraimis, pictiúirí de dhaoine galánta dos na huaisle agus mar sin, bhí níos mó béime ar phictiúirí de mhuintir na tuaithe, den ghnáthdhuine. Bhí níos mó béim ar an gnáthdhuine agus ar an ngnáthshaol agus ar an oidhreacht chomónta seo a bhí ag gach duine a raibh cumha orthu i ndiaidh an ama a bhí caite. Ach maidir leis na hintleachtóirí a bhí cineál i mbun na gluaiseachta sin, bhí siadsan, ní súil siar amháin a bhí i gceist leis sin ach bhí siad ag iarraidh todhchaí nua a shamhlú don phobal. a raibh baint acu le saol an nua-aoiseachais ach sa chaoi is go mbeadh teagmháil acu fós leis an am a bhí caite. So is súil siar agus súil chun tosaigh a bhí i gceist leis an rud seo i gcoitinne. I gcás na hÉireann, mar sin, cérbh iad na daoine a bhí ag sú na smaointe seo isteach agus cén athruithe a rinne siad ar na smaointe sin chun dul i ngleic leis na cúinsí áitiúla in Éirinn, nó conas ar mhúnlaigh siad a gcuid fealsúnachta anseo? Bhuel, is dócha gur féidir linn, sa naoú haois déag in Éirinn, is dócha, is féidir linn breathnú ar, bhí scoláirí, go háirithe. Den bhí scoláirí idirnáisiúnta agus freisin daoine de lucht na meánaicme Protastúnaí a thuig diaidh ar ndiaidh i rith an naoú haois déag an luach a bhain le cultúr na Gaeilge go háirithe agus leis an oidhreacht Ghaeilge. Agus bhí go leor spéis mar sin i rith i rith an naoú haois déag i gcoitinne ar chúrsaí béaloidis, ar chúrsaí na lámhscríbhinní agus an tuiscint go raibh rud faoi leith ag baint le hoidhreacht na hÉireann. Ach ní raibh sé sin comónta, is sort ag an tráth céanna, fad a bhí an spéis agus an meas seo i leith lucht labhartha na Gaeilge ag teacht chun cinn in Éirinn i measc aicme áirithe, ar ndóigh i measc an ghnáthphobail bhí titim ollmhór ag tarlúint go ar líon na gcainteoirí na Gaeilge agus bhí an Gorta Mór dar ndóigh a tharla, bhí scéal tubaisteach i gceist don ghnáthdhuine nó don ghnáthphobal, fad a bhí, ag an am céanna, meas agus gradam ag teacht chun cinn i leith na Gaeilge i measc scoláirí agus mar sin de. So, agus feicimid, mar shampla, Thomas Davis, bhí seisean, is dócha, go mór faoi thionchar ag Herder, fealsúnaí ó ré na hEagnaíochta, agus an cineál tuiscint a bhí ag teacht chun cinn ansin ná gur bhain teanga agus náisiúnachas lena chéile agus gur gur chóir gur mhúnlaigh teanga duine a chuid smaointe agus go raibh bealach smaointeoireachta faoi leith ag gach pobal teanga agus mar sin bhain Davis agus lucht Éire Óg úsáid as an as an gcoincheap seo chun stádas a thabhairt don ghluaiseacht náisiúnachais chultúrtha a bhí á chur chun cinn acusan, go raibh stádas faoi leith ag muintir na hÉireann de bhrí go raibh teanga dár gcuid féin againn. So mar sin gur úsáideadh an pobal teanga mar shiombail den Éireannachas agus den dlisteanacht a bhí acu agus iad ag cur an náisiúnachas chun cinn ansin. So b'in cineál náisiúnachas polaitíochta ag druidim i dtreo náisiúnachais chultúrtha, gur bhain cultúr faoi leith le muintir na hÉireann agus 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 ní amháin sin ach go raibh ár dteanga féin againn, cineál suaitheantas aitheantais mar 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 shiombail ar chomh chomh hÉireannach, chomh Gaelach, chomh difriúil ó Shasana agus a bhí muid. Agus ar ndóigh tá tá trácht ag Declan Kiberd ar ar an chaoi inar tháinig tuiscintí mhuintir Shasana orthu féin i gcodarsnacht le muintir na hÉireann, cineál, bhí muintir na hÉireann chomh, chomh, bhí siad as smacht, bhí siad fiáin, bhí siad barbartha agus mar sin, agus gurbh in an sort chaoi inar fhorbair an tuiscint ag muintir Shasana, dar le Kiberd, orthu féin. Ach mar thoradh air sin, is, is a mhalairt a tharla anseo, gur cineál Ireland is not England a thugann Kiberd air. Ba fhreagra ar an chineál fealsúnachta sin. Rinne impireachtaí ar fud na cruinne an catalógú agus an catagóiriú ar na pobail ar fad agus na cultúir ar fad a bhí faoina cheannais agus dhéanfadh siad codarsnacht idir iad féin a bhí i dteideal a bheith i gceannas agus na daoine eile nach raibh sé de chumas acu iad féin a rialú agus bhain an-chuid de sin le saintréithe cultúrtha agus bhí na náisiúnaithe in Éirinn ag freagairt sin le le múnla ailtéarnach agus leagan ailtéarnach den chultúr, dar leo, a bhí fréamhaithe sa chultúr dúchais. Agus tharla sé chomh fada sin siar i scéal na hÉireann le Giraldus Cambrensis, mar shampla, agus an cur síos a bhí aigesean sa dara haois déag ar Éirinn agus go raibh dhá dhream ar leith ag maireachtáil in Éirinn, dream amháin a bhí barbartha fiáin agus an dream eile a raibh a bhí i dteideal a bheith i gceannas mar go raibh siad sibhialta agus go raibh siad umhal don rí agus mar sin de agus ba bhunús é sin dos na scríbhinní eile a tháinig chun cinn sna céadta bliain ina dhiaidh sin mar gheall ar Éirinn agus mar a deir tú faoi thíortha éagsúla ar fud ar fud an domhain agus gur bhronn sé sin dlisteanacht ar an gcóilíní, ar an ar an duine, ar an té a bhí i gceannas ar an tír mar nach raibh de chumas sa sa phobal áitiúil iad féin a rialú. So theastaigh uaim breathnú ar sin, tá nasc aige sin leis an ainmniú seo, an tslí ina gcuireann dream, ina gcuireann siad síos orthu féin. So tá, theastaigh uaim breathnú ar sin ar Ghaeltacht agus Galltacht, mar a luaigh mé ar dtús, ach freisin ar Ghael agus Gall. Agus an rud, cineál, tá sé níos éasca b'fhéidir an rud coimhthíoch a ainmniú agus a shainmhíniú ná mar atá tú féin a ainmniú, is you know, go n-ainmníonn tú tú féin nó do dhream féin i gcodarsnacht leis an dream ón iasacht. Agus bhí sé sin suimiúil, is Gaeil a thug muid orainn féin ón seachtú haois déag agus cosúil, gabh mo leithscéal, ón seachtú haois chomh fada sin siar. Tá, caithfimid a bheith. ar ár n-airdeall chomh maith, nach bhfuil againn ach na foinsí atá againn, go bhfuil i bhfad níos mó, you know, nach bhfuil againn ach an méid atá os ár gcomhair amach. Gaill a thug muid, tá tagairt air sin ag dul i bhfad siar chomh maith. Ach an rud seo faoi Ghaeltacht agus Galltacht, an rud atá suimiúil ná go bhfuil úsáid againn, go bhfuil fianaise againn ar úsáid an fhocail Galltacht i bhfad níos luaithe ná mar atá ar úsáid an fhocail Gaeltacht. So bhí muid ag tabhairt Galltacht ar an dream a bhí amuigh ansin, an dream bagarthach a bhí ag bagairt orainne laistigh, i bhfad níos luaithe ná sin. Ach ní amháin sin ach go raibh Gaeltacht agus Galltacht i dtús báire in úsáid ní chun ceantar a thabhairt le fios ach chun nósmhaireacht nó chun an pobal féin a ainmniú. So ba sinne an Ghalltacht, ní níorbh í an áit an Ghalltacht nó an Ghaeltacht. Agus tá sé sonrach chomh maith go bhfuil go raibh Gaeltacht in úsáid mar cheantar i dtús báire i bhfad siar, i bhfad níos luaithe ná in Éirinn ach i gcás na hAlban. Sa seachtú haois déag tá tagairtí ansin go Ghaeltacht na hAlban agus is na Garbhchríocha a bhí i gceist leis sin. Is dócha le tírdhreach na hAlban go raibh sé níos soiléire go raibh cineál ar an talamh. Bhí an deighilt níos soiléire mar leis an teanga in Éirinn. Sin é, sin é, yeah, gur bhain bailte ach. Sin é, yeah, agus gur bhain an Ghaeltacht leis na sléibhte agus na hoileáin agus agus an ceantar sin. So tá mé ag ceapadh tar éis breathnú ar na foinsí go léir, gur tháinig an coincheap sin, is dócha, isteach chun na Gaeilge in Éirinn, maidir le hÉirinn, ó Albain. Agus fiú Foclóir Uí Dhuinn, gabh mo leithscéal, Foclóir Uí Dhuinnín a tháinig amach i 1904, nuair a, nuair a, tá an focal Gaeltacht ann, ach is Irishry atá i gceist, nó nósmhaireachtaí na Gaeilge, lucht na Gaeilge atá i gceist leis an bhfocal ansin, nó Gaeltacht na hAlban, luann sé in 1904, ach ansin nuair a tháinig an chéad eagrán eile den fhoclóir amach in 1927, bhí ceantar i gceist leis faoin tráth sin, Gaeltacht na hÉireann, Irish-speaking districts a luaigh sé leis sin. So, Táimse den tuairim ansin go gciallaíonn sé sin gur tháinig, you know, i rith ré na hAthbheochana ansin, gur tháinig tuiscintí áirithe chun cinn gur cheantar é Gaeltacht, gur bhain sé le pobal labhairt na Gaeilge agus anuas ar sin go raibh cineál tréithe faoi leith, go raibh siombalachas faoi leith ag baint leis an gceantar agus leis an bpobal a bhí ag cur fúthu ansin. Ar tháinig na smaointe nó an tuiscint sin chun cinn go horgánach, arbh, arbh léiriú é sin ar tuiscint a bhí ag forbairt nó an coincheap é a cuireadh chun cinn go comhfhiosach d'aon ghnó agus go raibh cúiseanna teaicticiúla nó straitéiseacha ag baint leis ó thaobh stocaireachta, pleanála de? Is dócha gur deacair a rá. Tá mé ag ceapadh b'fhéidir gur sórt eochairfhocal úsáideach a bhí sa bhfocal Gaeltacht, mar sna scríbhinní, chuaigh mé tríd an Claidheamh Soluis agus mo mhíle buíochas leatsa a Chuain as é a chur ar fáil dúinn go léir go digiteach, bheifeá tar éis go leor leor ama a shábháil orm féin go pearsanta agus mé ag dul tríd na cóipeanna crua ansin, mór an áis é. Ach Feicimid go háirithe sna blianta tosaigh den Chonradh go bhfuil go bhfuiltear ag iarraidh daoine a ghríosadh chun cuairt a thabhairt ar na ceantair seo agus tagraítear ar dtús do Ghaeltacht mar rud, mar a deirim, rud níos teibí ach gur go raibh sé úsáideach an focal sin a bheith in a bheith i bhfriotal na ndaoine ansin chun daoine a spreagadh agus a ghríosadh agus a mhealladh i dtreo na gceantar sin. Agus sílim bhí caint an-mhealltach i gceist nuair a bhíodh an Ghaeltacht seo á lua agus you know, gur, gur bhain draíocht agus mistéir agus tarraingteacht agus spioradáltacht agus go raibh cineál bhí na réimsí sin ar fad ag baint leis. Agus bhí cúiseanna éagsúla ag scríbhneoirí éagsúla leis an nGaeltacht a lua, tá mé ag ceapadh. Ní dóigh liom gur rud ar socraíodh air an focal seo a úsáid agus an téarmaíocht a chur timpeall air ach gur rud é a d'fhás nuair a bhí blianta na hathbheochana ag dul ar aghaidh. Agus nuair a bunaíodh Conradh na Gaeilge ag tús na 1890idí, bhí plean éigin, bhí togra acu rud éigin a dhéanamh faoin Ghaeilge, ach sa lá atá inniu ann, uaireanta bíonn míthuiscintí faoi cad go díreach a bhí mar phlean nó mar aidhm acu. Ach ag an tús, ar aon nós, bhí ceist na gceantar ina raibh an Ghaeilge fós á labhairt lárnach i ndáiríre d'fhealsúnacht na heagraíochta ach uaireanta bhí codarsnacht idir na mianta. na hÚtóipithe a bhí acu agus an rud a bhí siad ábalta déanamh go praiticiúil. Bhféadfá cur síos a dhéanamh air sin beagáinín? Yeah, cinnte mar is eol dúinn bhí eagraíochtaí eile ann roimh an gConradh a raibh sé d'aidhm acu Gaeilge a mhúineadh agus rud níos ginearálta cineál an Ghaeilge a bhunú agus mar sin de, Cumann na Gaeilge ina measc. Ach ba é an Conradh a bhunaigh an feachtas agus bhí sé mar phríomh-aidhm ag an gConradh ón tús an Ghaeilge a bhunú i measc phobal na Gaeilge féin. Dúirt siad in 1894, the first duty of the present is to arrest the decline of the language among the Irish-speaking people. Now, b'in rud nua. Ní mar sin a bhí eagraíochtaí eile ag díriú a gcuid airde. So ní amháin go raibh siad ag iarraidh Gaeilge a mhúineadh do dhaoine ach bhí siad ag iarraidh rud éigin a dhéanamh sna ceantair seo chun stop a chur leis an le tréigean na teanga. Agus ba dheacair cineál teacht timpeall nó teacht ar bhealach chun tabhairt faoi seo agus bhí sé i bhfad níos éasca dar ndóigh lucht an Bhéarla a spreagadh chun Gaeilge a fhoghlaim. Ach is léir i gcónaí ar leathanaigh an Chlaidheamh Soluis agus na tuairiscí agus na tuarascálacha agus mar sin a bhain leis an gConradh, go raibh sé seo ina chnámh spairne, go raibh, bhí an oiread sin dul chun cinn á dhéanamh ag an gConradh ó thaobh ranganna Gaeilge agus craobhacha a bhunú ar fud na tíre agus mar sin, ach an phríomhaidhm a bhí acu agus bhí an tArd-Rúnaí seo agus go háirithe na baill a bhain le Craobh an Chéitinnigh i mBleá Cliath. Bhí siadsan i gcónaí, bhí sé ag dó na geirbe acu go raibh siad ag iarraidh rud éigin a dhéanamh mar gheall ar an nGaeltacht agus go gcaithfí na tacaíocht a thabhairt do na pobail sin agus dul chun cinn a dhéanamh ansin má bhí dóchas ar bith chun a bheith ann don teanga amach anseo. Ach níorbh rud é seo a bhí ag teacht ón nGaeltacht agus tá muid ag úsáid na téarmaíochta seo cheana féin ar nós go raibh sé ann i gcónaí ach is rud é a tháinig ó taobh amuigh dos na ceantracha seo. Cé gur earcaíodh daoine, cainteoirí dúchais Gaeilge ó na ceantracha seo le dul i mbun oibre sna ceantracha sin níos déanaí. Sin é, cinnte. Ach go háirithe, bhuel, feicimid, abraimis, Craobh an Chéitinnigh, bhí go leor cainteoirí dúchais sa chraobh áirithe sin ach i mBleá Cliath a bhí siad. Agus sin rud a fheicimid, sílim, go minic, na cainteoirí dúchais a bhí páirteach sa Chonradh, bhí siad tar éis an ceantar dúchais a fhágáil agus cineál bhí deis acu agus bhí oideachas ar chuid mhór acu agus bhí deis acu cineál athmheasúnú a dhéanamh ar luach na hoidhreachta a bhí acu agus is iadsan na daoine mar sin a bhí go mór i bhfabhar an an smaoineamh seo gur cheart rud éigin a dhéanamh faoi na ceantair agus mar a deir tú ansin na chéad fhostaithe a bhí ag an gConradh b'in iad na timirí agus fir Ghaeltachta ab ea iad sin. don chuid is mó, agus fostaíodh na timirí, níorbh ionann iad na timirí agus na múinteoirí teanga, na múinteoirí taistil, múinteoirí taistil, ba iad sin na daoine a bhí ag dul timpeall ag iarraidh ranganna Gaeilge, Gaeilge a mhúineadh don phobal i gcoitinne ar fud, fud na tíre. Ach na timirí, ba é an sprioc, an, an, an dualgas a bhí orthusan dul timpeall ar na ceantair Ghaeltachta ag iarraidh léamh agus scríobh na teanga a thabhairt do mhuintir na háite, craobhacha den Chonradh a chur ar bun, daoine a spreagadh agus a ghríosadh chun an teanga a thabhairt leo, agus ag iarraidh measúnacht a dhéanamh ar staid na teanga sna ceantair faoi leith agus tuairisc a chur ar ais chuig chuig Conradh na Gaeilge agus ansin d'fhoilsítí an cur síos sin ar an gClaidheamh Soluis go minic. Agus Ar ndóigh, do chuir sé sin leis an gconstráid, leis an tuiscint seo a bhí ag teacht chun cinn faoi, faoi na ceantair áirithe seo agus faoin gcineál duine a bhí ag maireachtáil ansin agus faoin gcineál saoil a bhí á chaitheamh aige. Chuir sé sin go mór le teacht chun cinn an choincheap áirithe seo den Ghaeltacht, mar feiceann tú go minic cur síos ar an áit faoi leith gurbh í an áit ba Ghaelaí riamh í agus nó áit ina bhfuil an spioradáltacht fíor-Ghaelach beo bríomhar fós agus mar sin. Mar bhí séard a theastaigh ó na timirí dea-íomhá a chruthú de na ceantair seo do léitheoirí uile an Chlaidheamh Soluis, ar ndóigh thuig siad féin go mbeadh an rud seo á léamh ar fud na tíre, so bhí siad ag iarraidh dea-íomhá a chruthú den cheantar ina raibh siad. Is minic a fheictear chomh maith cur síos ar dhrochstaid eacnamaíochta na gceantar chomh maith. Ní hé go bhfuil siad dall ar dheacracht an tsaoil a bhain leis na ceantair ach bhí siad ag iarraidh íomhá faoi leith, íomhá, bhí siad ag iarraidh cur i gcoinne seantuiscintí seanbhunaithe a bhí ag muintir na hÉireann i gcoitinne faoi na ceantair seo agus faoin gcineál saoil agus faoin mbochtaineacht a bhain leis an áit agus. Is dócha mar sin gurbh é an bhéim a chuir siad air ná gurbh iad gurbh áiteanna aoibhne iad, gurbh iad na háiteanna ba Ghaelaí in Éirinn, ach rud eile ná nach raibh smacht ag an bpobal orthu féin, ar a dtodhchaí féin agus go raibh sé tábhachtach mar sin, bhíodh siad ag cur béim ar na rudaí a d'fhéadfadh muintir na Galltachta a dhéanamh chun cuidiú leo. So, cineál, is, is ainmniú agus sainiú ón lasmuigh atá i gceist anseo arís agus ní hé chun iad a cháineadh a deirim é sin ach an oiread, ní raibh aon éalú uaidh is dóigh ach is rí-annamh a fheiceann muid cur síos ar leathanaigh an Chlaidheamh Soluis ó dhuine laistigh de Ghaeltacht nó dhuine den phobal a raibh siad a raibh an oiread sin trácht orthu agus a raibh siad ag iarraidh teacht i gcabhair orthu. Tá sé suimiúil freisin go raibh an phlé sin ar siúl agus cur síos á dhéanamh in ailt sa Chlaidheamh Soluis agus i dtuairiscí sa Chlaidheamh Soluis ar obair na dtimirí agus iarrachtaí á dhéanamh b'fhéidir bolscaireacht a scaipeadh faoin dul chun cinn nó b'fhéidir nach dul chun cinn a bhí ann i gcónaí ach faoin dul chun cinn a bhí á dhéanamh pobail a spreagadh agus an agus cur síos a dhéanamh ar fíorstaid na gceantar ó thaobh na heacnamaíochta de. Ach ba cheist i bhfad níos mó í sin ó thaobh forbairt na bpobal de mar bhí sa naoú haois déag an ionannú seo á dhéanamh idir foghlaim an Bhéarla agus dul chun cinn sa saol nó deiseanna a fháil duit féin sa saol, ba é Béarla teanga an stáit agus teanga na heacnamaíochta, teanga an gheilleagair agus ba í an Ghaeilge teanga b'fhéidir fós an phobail agus na siamsaíochta agus an ghnáthshaoil agus bhí ionannú á dhéanamh idir an Ghaeilge agus an bhochtanas. Agus bhí deacrachtaí ag an gConradh dul i ngleic leis sin mar bhí eití éagsúla sa Chonradh nó bhí treonna fealsúnachta éagsúla ansin, na daoine a bhí ag iarraidh fáisceadh ó thobar an chultúir dúchasaigh sna ceantracha ina raibh an Ghaeilge á labhairt agus daoine eile a bhí ag iarraidh cuidiú forbairt eacnamaíochta éigin a dhéanamh ar na gceantracha sin ionas go bhféadfadh daoine fanacht iontu agus saol mhaith saol níos compórdaí a chaitheamh iontu agus tá an chuma air ó chuid mhaith de na scríbhinní nár thángas ar shocrú a raibh glacadh leathan leis nó a raibh aon consensus faoi agus gur beag a chloiseann tú ó ghuthanna na Gaeltachta féin sna comhráití sin. Is ceist an-mhór é, an-mhór ar fad é agus níl sé soiléir ar chuadar i ngleic leis sin ina iomláine. Sin é, agus is cinnte go raibh rudaí éagsúla ag spreagadh dreamanna éagsúla laistigh de ghluaiseacht ré na hAthbheochana. Bhí dreamanna áirithe a bhí ag iarraidh rudaí a chaomhnú faoi mar a bhí, ar chúiseanna difriúla chomh maith, bhí cúiseanna éagsúla a bhí mar spreagadh ag dreamanna éagsúla chomh maith agus ansin bhí daoine eile a bhí i bhfad níos praiticiúla a bhí ag iarraidh cúnamh a thabhairt do dhaoine, cineál tacaíocht a thabhairt dóibh. leanacht leis an saol a bhí acu ach le tacaíocht agus you know, deiseanna fostaíochta a thabhairt isteach agus mar sin de. Is cinnte go raibh spreagadh éagsúil agus um, tá sé níos éasca orainn is dócha sa lá atá inniu ann breathnú siar air agus feiceann muid an cineál an choimhlint sin a bhain leis an idé-eolaíocht a bhain leis leis an uh, gcur chuige. Ní haon ní aon cur chuige amháin is dócha a bhí ag an gConradh ón taobh sin de ach is cinnte nár N'fheadar an é nár rith sé le haon duine ceist a chur ar na daoine féin ach is arís is an cúnamh ón lasmuigh atá i gceist leis seo agus. Agus fiú i ndaoine aonair uaireanta bíonn an chonstráid nó an choinbhleacht seo le feiceáil. Luann tú i do leabhar an útóipeachas a bhaineann le litríocht Phádhraic Mhic Phiarais faoin nGaeltacht ach an réalachas a bhaineanns leis na hailt agus na heagarfhocail sa Chlaidheamh. So taobh istigh d'aon duine amháin tá an sórt, an dá threo smaointeoireachta. Sin é, sin é. Ó thaobh an Phiarsaigh de, mar a deir tú ansin, go háirithe sna heagarfhocail a bhí aige ar an gClaidheamh Soluis, ba léir go raibh tuiscint rímhaith aige ar an drochstaid eacnamaíochta a bhí sa cheantar, go háirithe bhí an-chur amach aige ar Ros Muc, ar ndóigh. Thuig sé go maith na deacrachtaí a bhain leis an ngnáthshaol ag an ngnáthdhuine. ansin agus ní hé go raibh sé dall orthu, bhí sé ag cur go leor leor moltaí chun cinn, scéimeanna fostaíochta, tacaíocht a thabhairt do dhaoine, bhí sé praiticiúil ón taobh sin de. Ach ar ndóigh, ansin ar an láimh eile de, bhí an litríocht chruthaíoch aige agus is idéalú agus rómánsú amach is amach atá i gceist ansin. Agus sílim go ndéantar éagóir ar an bPiarsach ón taobh sin de, mar sa lá atá inniu ann, séard a léitear an litríocht, na gearrscéalta agus mar sin agus an fhilíocht a bhí aige agus níl teacht éasca ag daoine ar na heagarfhocail a bhí aige. nó níl cur amach ag daoine orthu sin agus sílim go mbíonn daoine ag caitheamh anuas ar an bPiarsach a rá nach raibh tuairim dá laghad aige faoin ngnáth, faoin bhfíorshaol agus gur idéalaí agus rómánsaí amach is amach a bhí ann agus sílimse gurb é a bhí i gceist leis ná gur sort aidhm sheachliteartha a bhí i gceist aige leis an leis an litríocht chruthaíoch, gurb é a bhí i gceist aige nó go raibh sé ag iarraidh todhchaí éagsúil a shamhlú agus a leagan os comhair a chuid léitheoirí, ag iarraidh daoine a spreagadh chun go bhféadfadh Éire mar seo a bheith againn, dá mbeadh smacht againn orainn féin, nach nár ghá dúinn cineál dul ar aghaidh leis an saol nua-aoiseach, go raibh smacht againne orainn féin go léir mar náisiún agus gurbh é sin an rud a bhí á á bhrú seisean chun cinn leis an litríocht. Ní hé go raibh sé ag iarraidh fíorléargas léargas a thabhairt dá chuid léitheoirí ar shaol na Gaeltachta iarbhír, níorbh in a bhí i gceist aige in aon chor, ach ar ndóigh ní hin an léamh a bhíonn ag daoine nuair a léann siad a chuid gearrscéalta anois. Ach sin cuid den útóipeachas, sílim, a bhain le cuid de na scríbhinní a tháinig amach ó ré na hAthbheochana. Agus an paradox a bhaineann leis, ar ndóigh, go hiondúil le útóipe is rud cruthaitheach, rud samhailteach atá i gceist le útóipe, leis an saol mar a d'fhéadfadh sé a bheith, ach an paradox a bhain leis in Éirinn ná gur bhunaigh siad an útóipe seo ar phobal iarbhír agus tá streachailt i gceist leis leis an gcoincheap sin mar gheall ar sin mar ar ndóigh mar go bhfuil idéalú á dhéanamh i leith i leith na ndaoine seo atá ina gcónaí iarbhír sa cheantar agus nach bhfuil sé cothrom ná féaráilte tréithe a chur ina leith agus dualgas a leagan orthu go gcaithfidís fanacht mar a bhí siad chomh maith agus agus sin an rud a tháinig chun cinn is dócha níos faide anonn tar éis bhunú an tSaorstáit go raibh an chuid eile den tír ábalta bogadh ar aghaidh agus dul leis an nua-aoiseachas agus cineál dul chun cinn a dhéanamh, mar dhea, chomh fada is go raibh an tuiscint seo againn go raibh tobar oidhreachtúil againn thiar agus sort siar in am a bhí i gceist agus thiar in iarthar na tíre agus go raibh muid in ann, go raibh an chuid eile den tír ábalta an dá chos a bheith acu sa dá thraidisiún, cineál an saol a bhí ag dul chun cinn agus an saol a bhí ag fanacht chun fanacht díreach mar a bhí thiar ansin, áit éigin agus go bhfuil teacht agamsa air chomh fada is go bhfanfaidh seisean, sé sin mar a chéile ariamh. Tá sé sin suimiúil, sórt mianadóireacht chultúrtha atá i gceist, gur féidir tarraingt air agus cuairt a thabhairt air ach, ach gan a bheith i dteagmháil leis i ndáiríre agus gan maireachtáil ann agus ag iarraidh nach n-athródh sé an iomarca ar aon nós. Tiocfaidh muid chuig bunú an tSaorstáit ar ball ach tá, tá muid ag caint go hana-ghinearálta anseo faoi cheist na Gaeltachta agus obair na hathbheochanóirí, ach cad, cad iad na haidhmeanna, na spriocanna a bhí ag na hathbheochanóirí? An raibh na spriocanna soiléir agus an raibh clár oibre cuimsitheach oibrithe amach acu nó an raibh meascán d'idéalachas agus ionchur ó dhaoine éagsúla a bhí ar an dtobar, ar an dtalamh in áiteachaí éagsúla i gceist? Gur féidir i gcoitinne a rá go raibh siad ag iarraidh go raibh mar aidhm ag gach duine a bhí ag obair sa ghluaiseacht, mar caithfimid cuimhneamh air gur ar bhonn deonach a bhí formhór na ndaoine ag obair leis an ngluaiseacht agus mar sin gur dheacair cineál smacht a chur ar dhaoine má bhí siad cineál ag iarraidh solo run a dhéanamh faoi thuairim faoi leith agus mar sin. Ach ag cur i gcoinne seantuiscintí seanbhunaithe, sílim, an príomhrud a bhí i gceist acu. Nuair bhí bhí spriocanna faoi leith acu cinnte ó thaobh ranganna Gaeilge a bhunú, craobhacha a bhunú, an scéal a chraobhscaoileadh agus mar sin de agus an scéal a scaipeadh. Bhí bhí rudaí mar sin i gceist agus bhí feicimid dul chun cinn ó thaobh cén, mar shampla, cúrsaí turasóireachta, b'fhéidir go bpléimid é sin faoi cheann nóiméad. Ach go ginearálta mar fhealsúnacht, sílim go raibh d'aidhm ag lucht na hathbheochana go léir go raibh siad ag iarraidh cur i gcoinne cineál steiréitípeanna den Éireannach stáitse agus mar sin den Éireannach i gcoitinne. Bhí siad ag iarraidh ní amháin meas a chothú i measc mhuintir na hÉireann féin ach go raibh siad ag iarraidh íomhá mhuintir na hÉireann a athrú go ginearálta agus chun é sin a bhaint amach bhí ort meas i leith an fhear Ghaeltachta a athrú, a chur chun cinn agus agus mar sin. So bhí siad ag iarraidh íomhá nua den Ghael a chruthú agus tháinig forbairt ar an, ar an tuiscint sin chomh maith. So sílim, feicimid mar shampla nuair atá, abair bhí, thosaigh siad ar ranganna Gaeilge a mhúineadh agus ansin bhí, thosaigh siad ar na timirí a fhostú. sna ceantair Ghaeltachta, b'in tús leis an rud. Ach ansin bhí siad ag iarraidh nasc a chruthú idir an dá phobal seo, so thosaigh, feicfidh muid ansin plé faoi chúrsaí turais lae, bhí siad ag iarraidh craobhacha den Chonradh a mhealladh chun turas a thabhairt, chun go bhfaighidís léargas ar shaol seo na Gaeltachta. Turas lae, bhí go leor leor díofa sin á n-eagrú agus bhí cineál spriocanna le baint amach, bhí jabanna le déanamh ag na díograiseoirí a bhí ag dul siar chuig ceantar Gaeltachta don lá, sé sin chun dul a labhairt Gaeilge leis na daoine, chun a thathant ar mhuintir na háite Gaeilge a úsáid. chun foclóir a bhailiú agus mar sin agus chun scéala a chur ar ais arís chuig an chuig an chuig an gConradh i gcoitinne. Agus ansin tháinig forbairt ar sin chomh maith gur cheart b'fhéidir dul ar laethanta saoire. So tháinig ansin bhí bhí feiceann muid fógraí maidir le ceantair éagsúla agus Shíl mise go raibh sé suimiúil díreach ó thaobh chomh neamhphraiticiúil a bhí cuid de na cineál gur bhuail an smaoineamh duine éigin agus ansin dúirt siad, 'Ó, ba cheart dúinn ar fad dul siar go dtí an agus ainmnigh ceantar nó baile agus tá mé cinnte nach mbeidh deacracht ar bith againn teacht ar lóistín, you know, ní raibh na háiteanna seo réidh do thurasóirí ar chor ar bith. Agus nuair a tháinig sé sin chun solais, dúirt siad, 'Ó, tá mé cinnte gur féidir le le muintir na háite um, seomra leapa a réiteach dúinn. You know, ní fir ar aon nós ach bhí ceisteanna inscne ansin freisin. Dar ndóigh bheadh sé sin i gceist chomh maith. Yeah. Agus ansin uh, diaidh ar ndiaidh feicimid you know, go bhfuil go gasta a tharla na hathruithe seo na, na forbairtí seo uh, cineál gur bhuail smaoineamh amháin agus ansin gur fhorbair smaoineamh eile as. Bhí cuireadh na coláistí samhraidh agus na scoileanna samhraidh ar bun, na coláistí múinteoireachta ar bun i dtús an 20ú haois ansin agus go tobann ansin bhí borradh mór faoin faoin réimse sin mar na coláistí múinteoireachta bhí bunaíodh iad sin mar ionaid saoire sna ceantair Ghaeltachta do mhúinteoirí na Gaeilge nó do mhúinteoirí chun Gaeilge a theagasc dóibh sa chaoi is go bhféadfaidís Gaeilge a mhúineadh as sin amach. Agus d'éirigh go han-mhaith leo nó faoin uair a bunaíodh an Saorstát bhí teastas ó cheann de na coláistí sin ag 35% de mhúinteoirí na hÉireann. So d'éirigh go han-mhaith leo mar sheift agus ansin bhí an dualgas sin ar ar mhúinteoirí a oiliúint, bhog sé sin go dtí ba dhualgas stáit é sin ón uair a bunaíodh an Saorstát agus ar ndóigh thosaigh na coláistí agus na scoileanna samhraidh ag díriú ar dhaltaí scoile agus is, is, is mar sin atá i gcónaí agus sin é is dócha an, an príomh bhealach ina bhfuil teacht ag go leor de mhuintir na hÉireann ar an Ghaeltacht mar sin céard a dhéanann tú sa Ghaeltacht, téann tú ar saoire ann, téann tú ar ar chúrsa Gaeilge. Na móra sa lá atá inniu ann ná gur páistí scoile den chuid is mó a fhreastlaíonn ar chúrsaí Gaeltachta, go mór os cionn 90% is dócha. Tá cúrsaí ann do dhaoine fásta ach is mionlach ar fad iad i measc na ndaoine a théanns siar. Ach ag tús na hathbheochana is beag páiste a rachadh siar an samhradh. Bhí a mhalairt ar fad d'obair a bhí i gceist. Bhfuil mórán fianaise againn faoi conas ar ghlac lucht na gceantracha seo leis seo, conas ar chuaigh siad i ngleic leis, cén dearcadh a bhí acu faoi? Bhuel, is beag atá feicthe agamsa pé scéal é. Agus I gcoitinne thríd an bhfichiú aois, is dóigh liom nach go dtí so tá guth na Gaeltachta le clos sna dírbheathaisnéisí agus mar sin níos beagáinín níos faide tar éis ré na hathbheochana roimh bhunú an tSaorstáit. Is na dírbheathaisnéisí is dócha an guth a tháinig amach. Ach le le cearta sibhialta na Gaeltachta is dócha an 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 chéad uair a bhí guth agus glór ag muintir na Gaeltachta chun labhairt amach faoin méid a bhí ar bun orthu nó ina leith. Agus nach is fíor-annamh a fheiceann tú ar leathanaigh an Claidheamh Soluis ar aon chuma. Ní amháin léargas an duine áitiúil ach tuiscint gurb ann go bhfuil tuairimí dá gcuid féin ag an bpobal seo. Bhí, bhí siad, bhí, ní, ní á gcáineadh atáim in aon chor ach bhí siad chomh tiomanta don fheachtas a bhí ar bun. Agus ní, ní hin le rá gur, gur idéalú agus rómánsú a bhí i gceist amach is amach, mar shampla go háirithe ó na Timirí agus mar sin mar bhí tuiscint phearsanta acu féin ar, bhí siad tar éis an ceantar Gaeltachta dúchais féin a fhágáil chun dul amach i mbun oideachais nó i mbun oibre. So ní hé nár thuig siad ach ní fheiceann muid riamh, abraimis, meithleacha á mbunú. i gcomhar le muintir na háite ag iarraidh a dtuairimí féin a fháil faoin cén dul chun cinn ba cheart a dhéanamh. Ní fheiceann muid an cineál sin cur chuige. Ach is dócha gur rud é sin a bhaineanns freisin leis an aois, mar ní fheiceann muid sa naoú haois déag an t-uafás daonlathas pobail ag tarlú. Is beag samplaí a fheicfidh tú in aon áit san Eoraip ar chomhairliúcháin phoiblí agus ag glacadh le tuairimí na ngnáthdhaoine ar cheist ar bith. Is ón mbarr a thaganns na teoracha agus an anailís agus creideann siad go diongbháilte gurb é sin an bealach ceart rudaí a dhéanamh. So is dócha nach aon ionadh é, nílim á chosaint ach bíonn daoine i gcónaí. Bíonn nós na hama, an ama. Bíonn nós na hama i gcónaí ceannasach ar rudaí mar sin. So tharla an t-athrú ollmhór seo agus bhí an taisteal bhliantúil ar siúl ag daoine agus bhí idirghníomh ar siúl idir na pobail éagsúla seo agus ag an am chéanna thar an 20, 30 bliain idir bhunú Chonradh na Gaeilge agus tús leis an sórt treocht chultúrtha seo agus an treocht taistil seo, an treocht faisin ar bhealach, agus ansin na blianta as a d'eascair bunú an stáit, an tSaorstáit ar aon nós. D'athraigh na tuiscintí arís agus bhí ceisteanna á phlé faoi nádúr chultúrtha na tíre agus cén fáth ar chóir go mbeadh stáit dár gcuid féin againn, cén sórt ceart ó thaobh fealsúnachta de a bhí againn a bheith neamhspleách. Agus bhí baint ag cúrsaí Gaeilge agus an dúchas Gaeltachta leis sin ach arís ní ceist shimplí é ar chor ar bith agus níl gach duine ar an ar an ar an dtuiscint chéanna faoi. Is fíor sin, cinnte, agus is dócha gur uirlis úsáideach ab í an Ghaeilge ó thaobh ionannais de, ó thaobh féiniúlachta de agus leithéidí Herder agus mar sin cineál nach gur gá náisiún a bhunú ar phobal teanga. Bhí sé úsáideach dúinn sa mhéid sin go raibh Gaeilge againn ach ní hin is le rá go raibh gach duine ar aon tuairim gur cheart Gaeltacht a dhéanamh go Éirinn uilig, cé go raibh daoine ann dar ndóigh den tuairim gur mar sin ba chóir a bheith. So ba uirlis í an Ghaeilge agus an pobal teanga sin a bhí úsáideach i gcur chun cinn i gcur chun cinn na tuisceana gur cheart neamhspleáchas a iarraidh nó a lorg nó a bhronnadh orainn ó thaobh cultúir dhe agus mar sin ach bhí bhí spreagadh éagsúil ag daoine éagsúla i ngeall i ngeall air sin. Agus lárnach sa tuiscint sin bhí an an fhocal seo Gael. Ach arís bhí éabhlú ag tarlú ar na tuiscintí a bhí ag daoine air sin agus dar ndóigh. Is sin, yeah. Gné shonrach. Gné shonrach sea den chonstráid is ea an rud seo, Gael. Cineál sprioc fadtéarma a bhí i gceist, sprioc fhadtéarma a bhí i gceist le Gaeltachtú na hÉireann, má ba é, má ba aon sprioc é. Ach d'fhéadfadh gach duine Gael a dhéanamh de féin ar bhealach. Now, sin tús a bhí leis an bhfocal Gael seo, cineál d'úsáidtí, tá ré, tá tionchar, abraimis, an noble savage a bhain le ré an Rómánsachais leis, cineál an cur síos ar an duine dúchasach seo, an té a bhain leis an am a bhí thart, leis an, leis an, an áit seo thiar. Bhí cineál mistéir agus uaisleacht agus bhí sé gar don nádúr. Bhí tréithe go léir mar seo a bhain leis an noble savage agus is, is sin an sort friotal a d'úsáidtí i gcás chun cur síos ar leathanaigh an, an Chlaidheamh Soluis go háirithe, chun cur síos a dhéanamh ar an duine Gaeltachta seo, go raibh, chuirtí tréithe áirithe ina leith go raibh sé níos níos Gaelaí, níos spioradáltaí, níos, níos gaire do Dhia, níos gaire don nádúr ná an gnáth-Éireannach. So is duine faoi leith a bhí sa, sa bhfear Gaeltachta seo. Um, agus ba uirlis an Gael an chonstráid seo freisin, an coincheap seo den Ghael, den, den duine fíor-Éireannach seo. Cineál feiceann muid ag an am seo um, Gaeilge agus an té a bhfuil Gaeilge ar a thoil aige nó Gaeilge ó dhúchas go háirithe, go bhfuil cineál meon nó aigne faoi leith ag an té sin, go bhfuil gurb eisean an fíor-Éireannach, gurb eisean agus gurb i ngeall air sin gurb iad na ceantair Ghaeltachta an fíor-Éire agus dá bhféadfadh an tír uilig bheith ina ina Ghaeltacht go mbeadh dlisteanacht againn mar mar náisiún neamhspleách. Ach mar a deir tú ansin, a Chuain, gur tháinig forbairt ar an, ar an tuiscint seo ar an nGael. So ar, ar, ar. leibhéal amháin, agus tharla sé seo i gcomhthreomhar lena chéile, bhí trácht fós ar an nGael seo, an fear Gaeltachta, an fear stuama, uasal, umhal, spioradálta, cráifeach seo. Ach ag an am céanna, d'fhéadfadh fear uirbeach na cathrach Gael a dhéanamh de féin. Tháinig cineál tuiscint chun cinn go bhféadfadh, dá gcaithfeadh sé éadach faoi leith, dá n-iompródh sé é féin ar bhealach áirithe, ar dar ndóigh Gaeilge a fhoghlaim, Gaeilge a úsáid an oiread is féidir, saoire a chaitheamh sna ceantair Ghaeltachta. Bhí cineál checklist i gceist leis na réimsí éagsúla ina bhféadfaí Gael a dhéanamh de dhuine. as ceantar Galltachta. Gaeilge a fhoghlaim agus cineál nuair a tháinig muid i dtreo bhunú an tSaorstáit ansin bhí luacha áirithe, luacha cultúrtha agus creidimh agus mar sin a bhain leis an gconstráid seo freisin. Faoi faoin am a bunaíodh an Saorstát séard ba Ghael ann ná fear le Gaeilge, coimeádach, cráifeach, Caitliceach agus mar sin. Bhí go leor leor de mhuintir an Chonartha dar ndóigh nach raibh i bhfabhar deighilte ó thaobh cúrsaí creidimh de agus mar sin b'in ceann de na príomhchuspóirí a bhí acu gur cineál gur gluaiseacht a bhain le gach duine in Éirinn cuma cén cúlra cén reiligiún ar bhain siad leis ach dar ndóigh bhí réimsí áirithe agus bhí níos mó cumhachta acu is dócha ná an tromlach, bhí bhí siad sa tromlach, bhí iad móramh na ndaoine iad agus so sin an an sort a tháinig forbairt ar an rud seo i dtús báire do b'é do ba míniú é ar an sainmhíniú é ar an bhfear Gaeltachta agus ansin tháinig muid chun cinn is fear cathrach a bhí i gceist a bhí ag caitheamh éadach faoi leith agus á iompar féin ar bhealach áirithe. Agus is dócha dá mba rud é gur éabhlaigh coincheap an Ghaeil i dtreo nárbh ghá go mbeadh Gaeilge ag an duine ach gur leor go mbeadh siad ag tacú leis an nGaeilge, b'fhéidir go mbeadh siad ag cur níos mó béime ar na tréithe eile agus a bheith níos coimeádaí nó ag caitheamh feisteas níos Gaelaí mar dhea, cibé. Mar tá cúrsaí feistis an-spéisiúil mar bhí an treocht seo ar fud na hEorpa chun feistis thraidisiúnta a chothú, a chruthú, a athrú agus deineadh iarrachtaí in Éirinn ach tá an chuma air seachas b'fhéidir leis an rince Ghaelach nár éirigh leis agus b'fhéidir le Bonny Píb níor éirigh, níor glacadh leis sa phobal mar is dócha gur thuig an phobal nach raibh sé orgánach mar, mar threocht. Ach an Saorstáit mar a bunaíodh í sna fichidí, an bhfuil sé, an raibh polasaí, an raibh fís shoiléir ansin ó thaobh na Gaeltachta agus na Gaeilge de? An raibh spriocanna cinnte acu agus an raibh plean oibre acu, an raibh straitéis acu le rud eicínt a bhaint amach, a raibh, nó an é, an é nach raibh sé d'acmhainn acu plean eicínt a chur i bhfeidhm nó de bharr na doiléireachta seo a bhaineanns leis an, le coincheap na Gaeltachta agus an Ghaeil agus an easpa aontais faoi na spriocanna a bhain le le cúrsaí athbheochana, a raibh an chaoi ar oibrigh rudaí amach mar thoradh air sin i ndáiríre seachas aon teip nó comhcheilg nó, bhfuil 's a'd, na rudaí a chuirtear i leith an Saorstáit go minic, bíonn, tá, tá an sort insint seo ann go raibh fís ann agus gach duine ar bord agus ansin gur tréigeadh an fhís sin nó gur teipeadh ar dhaoine. An bhfuil sé chomh simplí leis sin? Sílim go bhfuil an ceart agat nuair a luann tú an doiléireacht ansin. Sílim gurb in an deacracht a bhain leis agus nuair a bunaíodh Coimisiún na Gaeltachta chun teorainneacha na Gaeltachta a leagan, a chomhaontú agus a leagan síos, gurb in deacracht a bhain leis sin ansin go raibh tús agus deireadh leis agus go raibh ceantar faoi leith agus I mean, cinnte is féidir linn a rá nár éirigh leis an gcur chuige a bhí acu ach sílim go raibh nach raibh siad ar ar chomhintinn faoin méid ba chóir a bhaint amach agus mar sin gur fágadh go bhféadfaí go leor rudaí a bhaint amach ach nár éirigh leo toisc nach raibh an comhaontú sin ann faoi céard ba chóir a dhéanamh dá nuair a thiocfaidh an lá nuair a bheidh saoirse againn céard is ceart a dhéanamh. Ní raibh ní raibh sé comhaontaithe faoi cén cur chuige ba cheart a úsáid. Agus ansin nuair a bronnadh um, um, an, an, eh, an Ghaeilge cineál ar an dualgas chun an Ghaeilge a chaomhnú ar an Roinn Oideachais, Bhuel, d'fhág sé sin an Ghaeilge faoin gcéad ghlúin eile agus ní raibh de fhreagracht nó de dhualgas ar na ranna stáit ansin an Ghaeilge a chur ina cuid lárnach mar sin de do ranna eile agus ní hé gur féachadh i dtús báire ar cad iad riachtanais na gceantar na phobal na gceantar Gaeltachta iad féin, ní ní uaidh sin, ní ón talamh aníos a bhí an na forbairtí ag teacht agus mar sin sílim gurb in tá sé tá sé fíordheacair a rá nach bhfuil mar go fiú ag an nuair a bunaíodh an an Saorstát ní raibh Gaeilge mar mheán comónta in aon cheann de na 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 bailte móra ná na cathracha dar ndóigh in Éirinn. So is deacair a rá cuma cén rud a dhéanfaidís cén chaoi ina bhféadfaí cur leis an conas a d'fhéadfaí rudaí a dhéanamh ar bhealaí éagsúla. Is féidir linn breathnú siar air anois agus moltaí a dhéanamh ach, ach cá bhfios, ach sílim gurb é um, an doiléireacht mar a, mar a deir tú féin an, an, an deacracht a bhain leis agus ach sílim gur, nár, go raibh sé níos éasca don rialtas nua gluaiseacht ar aghaidh agus an Ghaeilge agus an Ghaeltacht a fhágáil ar chúl agus gur, gur b'in a tharla ach gur, gur sort mar a a luaigh mé roimhe seo gur sort uirlis agus oidhreacht agus tobar a bhí i gceist leis an nGaeilge agus an nGaeltacht a raibh muid ar fad in ann lámh a chur leis ach nach raibh gá déileáil leis ar bhonn laethúil, ar bhonn praiticiúil. Agus ar nós aon tobar gur gá í a choinneáil glan agus aire a thabhairt di ach nárbh gá aon athrú a dhéanamh uirthi. Sin é. Agus go mairfeadh an Ghaeltacht mar mar phointe, mar, mar cheantar idéalach a d'fhéadfaí seal a chaitheamh inti, tarraingt uirthi agus, ach, ach é sin ar fad ráite, deineadh iarrachtaí áirithe forbairt a dhéanamh toisc gur bronnadh an stádas tíreolaíochta nó gur, gur sainmhíníodh na, na ceantair thíreolaíochta seo, chiallaigh sé sin go raibh polasaí éagsúil i bhfeidhm ag an stáit sna ceantracha sin ó go han-luath. Agus bíodh is gur féidir an-chuid a rá faoi sin, bhí polasaí éigin i bhfeidhm, rud a léiríonn go raibh luach éigin ag baint leis an stádas sin, mar bhí ceantracha sna fichidí nár bronnadh an stádas sin orthu agus nach bhfuair an t-aird chéanna, bíodh is gur beag aird a bhí ann, ón taobh amuigh. Agus sílim go bhfuil an-chuid fós le tuiscint againn faoin dtréimhse sin, nach bhfuil sé simplí ar chor ar bith, ach gurb é bunús na faidhbe ná nach raibh soiléireacht ann ar chor ar bith agus nach raibh consensus ann faoi cad a bhí indéanta, cad ba chóir déanamh agus conas, ach go háirithe conas go bhféadfaí rudaí a dhéanamh seachas Gaeilge a theagasc sna scoileanna agus státseirbhísí a fhostú, státseirbhísí le Gaeilge a fhostú. Sin é. Agus is dócha go bhfuil na ceisteanna, na síorcheisteanna sin fós ag teacht aníos anois. Ach i lár, lár an 20ú haois ansin nuair a tháinig pobal na Gaeltachta chun cinn chun rudaí a éileamh dóibh féin, b'in is dócha nuair a, nuair a thosaigh cúrsaí ag dul i bhfeabhas an taobh sin de agus you know, Raidió na Gaeltachta agus ansin cúrsaí na meán eile agus mar sin. Ach an rud atá suimiúil anois is dócha anois ná go bhfuil an cheist fós faoi cad is Gaeltacht ann fós á plé agus go bhfuil bealaí éagsúla anois againn le le Gaeltacht a chruthú, you know, an féidir an féidir Gaeltacht a thabhairt ar cheantar nach uh, ceantar dúchasach Gaeilge agus ansin tá um, pobail ar líne agus mar sin de. So gur, gur, gur constráid fós an rud seo an Ghaeltacht um, atá fós idir chamáin againn. So, in ainneoin nach bhfuil an freagra iontach soiléir, is fiú fós leabhar Chaitríona a léamh mar cuideoidh sé leat aimsir an lae inniu a thuiscint níos fearr. Bhuel, a Chaitríona, bhain mé an-sult as an gcomhrá agus go raibh míle maith agat as ucht an t-am a ghlacadh labhairt liom. Go raibh maith agat a Chuain. Bhain mé féin chomh maith. Go raibh míle maith agat as an gcuireadh.